Il m'en est arrivé une forte. Moi et un copain, on va sur un circuit avec la 996, l'histoire de voir ce qu'elle a dans le ventre et s'amuser un peu. Quand il me dit, il y a un client qui va se pointer. Surtout, tu me laisses gérer la situation. Tu n'es que l'invité. Tu n'as pas à t'inséminer là-dedans. Tu n'es ni habillé, ni coiffé pour ça. Il devait parler de ma super coupe de cheveux, ou alors de mon air débonnaire, mal rasé, mal habillé, mal emplouqué. Bon, moi je me mets près de la voiture, puis je fais ouais, t'inquiète pas, mon ami, j'ai pas le permis, je ne compte pas faire le con sur un circuit. Bon. Le mec se pointe, c'était un rageux nationaliste fini. Bon, puis il me fait c'est ça la 996. J'étais là, ouais, c'est. Avec l'aileron et le cuir sur la banquette. Bon. Il monte à l'intérieur et puis il me fait bon, ben on y va. Je prends le talkie-walkie et on y va. Puis, comment dire, tout d'un coup dans le talkie-walkie, j'entends non, non. Bon, je monte dans la caisse, j'éteins le talkie, tic tic. Bon, bien sûr, je le rallume avant de partir. Hein. Tic tic. Non. Bon, j'en fiche la clé, je la démarre. Ah, c'est comme ça que ça se démarre. Et là, oh là, oui, les subtilités de cette voiture sont impénétrables par moments. On a des surprises. Vous savez, j'ai le permis que depuis 2 jours, mais vous inquiétez pas, je pilote très bien. Hein. Première, deuxième, troisième, quatrième. Quatrième, tu restes en quatrième, tatati tatata, t'attends la chicane, tac, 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 et puis t'as le client à côté de toi qui commence à avoir les plombages, qui commence à bouger comme des bouteilles de champagne, qui est là. Oh, routine, quoi. Hein. Puis, comment dire, de là, dans le talkie-walkie, t'entends espèce de fumier. Bon, troisième tour, tu as la voiture qui apparaît. Bon, on va être obligé de la suivre, hein, parce que c'est la fin de la course, là. Hein. Et puis, comment dire, je me suis fait traiter, le représentant du RN, il a gerbé. Puis, comment dire, je regarde mon pote et puis je fais, mais c'est con que tu sois intervenu, bordel de merde. Encore 2 tours et je lui faisais sauter ses plombs. Et puis, j'étais là, c'est pas de ma faute s'il n'est pas foutu de retenir sa respiration dans les virages, bordel. Il était là. Oh, oh. Pardon. Pardon, j'ai bien fait le con. Mais j'y peux rien, c'est plus fort que moi. Alors du coup, je suis interdit de circuit pour l'instant. Parce que j'ai fait une grosse connerie. Bon, ça nous arrive à tous, hein. Ça nous arrive à tous. Vous allez me dire, est-ce que j'ai gagné ma course? Non, mais je me suis bien amusé. Il y avait plus fort que moi. Il y avait plus fort que moi. Même encore maintenant, on ne bat pas une F40 avec une 996. Mais putain, qu'est-ce qu'on s'amuse bien, quoi. Tu es là, comment dire, à 196 km/h, justement, enfin 190-200, et puis tu as cette bouffonnerie de technologie qui arrive. Mais ça va parce que tu la rattrapes dans les virages. J'ai été doublé, la F40. Bref, voilà quoi. C'était pour partager ma mésaventure. Je suis ni coiffé ni rasé pour ça. Oh! Vous savez, j'ai le permis depuis 2 jours. Hein. Enfin bref, je me suis bien amusé quoi.
J'aurais pas dû. C'était pour partager ma mésaventure sur les réseaux sociaux. Le pire, c'est que tout a été filmé, et ça, je ne le savais pas. Je ne le savais pas. Tout a été filmé par la webcam de bord. On m'avait, moi, qui me fondait la poire comme un con, et l'autre mec à côté. Non. Arrêtez la voiture. Ouais, bien sûr, monsieur. Oh, je me suis fait engueuler. Mais je me suis fait engueuler. Mais je me suis amusé. C'était un peu le but de la manœuvre, hein. On était là pour s'éclater, hein. Sans abîmer la voiture. C'est pour ça que j'ai fait très attention à bien freiner avant les virages. C'était pas une voiture, c'était un Polo 14. Pardon. Mais c'était trop bon. Par contre, il faudrait qu'ils revoient un peu les ceintures de sécurité. Parce que, comment dire, chez les grands, sur les petits sièges baquets, ça laisse des marques. Mais à part ça, oh, j'adore cette bagnole. Par contre, je suis interdit de faire le con avec. Merde. Mais bon, il n'est pas mouru. Il n'est pas mouru. Et puis, il n'a pas perdu ses plombages. Hein, j'en ai pas eu le temps. Voilà. C'était pour partager ma petite mésaventure sur les réseaux sociaux. Et c'est quand j'ai vu le type débarquer, je me suis dit, toi, je ne vais pas te louper. Peut-être plus fort que moi. Je suis désolé. Voilà. En vous souhaitant des bonnes fêtes de Noël et en espérant que ce mini-sketch vous ait plu. Au revoir, messieurs, dames. On n'était pas sur route, on était sur circuit fermé. Oh la vache! Oh la vache! C'est ce que l'autre con a dit, quoi. Oh la vache! Avec mon fameux « Vous inquiétez pas, tout ira bien, je sais ce que je fais », le Toki Walkie qui gueulait « Rentre tout de suite, connard !» C'est personne, c'est personne. Oh. Tu passes au stand, t'as l'autre con qui était là. Mais fumier, va. Puis moi, coucou. Oh. L'ambiance était un peu tendue avec Cyril après. Mais je me suis bien amusé, quoi. Par contre, je ne sais pas s'il a réussi à la vendre, celle-là. Non. C'est peut-être un peu dangereux sur route, ce genre de véhicule. Mais non, monsieur, mais non, vous inquiétez pas. Regardez, on va mettre à la vitesse pépère. Puis tout d'un coup, tu freines comme un bonnet. Vous voyez, elle n'a même pas calé. Oui, parce que j'ai pu tester les freins. Et il a pu détester avec. Je tiens à remercier les ingénieurs de chez Porsche qui ont fait un travail formidable sur le maintien du. Et les carreaux, c'est pas mal non plus. Enfin bon. On aura beau dire, mais la 996, c'est de la balle, cette Porsche-là. Voilà. Oh! Joyeux Noël et bonne année tout le monde. Ce sketch vous a été offert par l'amicale des faux culs de la Grand-Mare. Alors donc, sur circuit, il ne faudra jamais que je réédite cet exploit. Voilà.